Qatanngutikka ataatsimik ukiullit qimannikuuakka. Tassami ataatilinngitsulluunniit suli aallarpunga. Taava aallaqqaanera tamaavissuaq peroriartoqatiginikuunngilakka, taamatut immaqa oqaatigineq uanga puparlungalu periarama taakku naalungiarsuusut. Taava pingasunik ukioqalermata aamma nukartaarpunga. Aasianni atuarninni tassa naammassiliivillunga qatanngutitaarpunga, taava juullikkunniinnaq ilagivara taamanikkut decembarimi inunngormat. Salloqittaqaakkit. Aasakkut aamma ilagillatsiarpara sommerferiami taava Danmark. If you believe in yourself, anything is possible. Oqartoq tusaasarsi tassaavoq Marita Jessen. Ineerannguani Nuummiittumi igaani taama allassimasoqarpoq: If you believe in yourself, anything is possible. Imminut upperiguit sunaluunniit pisinnaavoq. Matu ammarmat isit aalajangersimarpasissut erserput, tikilluaqqusaanerlu isinit taakkunanit erserpoq. Arnaavoq anginngitsoq, kiinnernera kissalaarpoq, isai qillalaangajappulluunniit. Inini torersarsimanngimmat utoqqatsivoq naak utoqqatsissutissaqarani. Nerrivimmi ipput pinnersaatit ikigisassaanngitsut, Marita Jessenillu kiinaa qiviaraanni pinnersarneq soqutigisaasa ilagissagaat ilimanarsivoq. Inequnarpoq qungujulaarujuuginnaavipporlu. Allanartoqanngilaq, Marita Jessenilli oqaluttuassaa imaannaanngeqaaq. Tusarnaarluarisi. Uku killeqarput imatut atorsinnaasatsinnik. Taava kisianni Aasianni periarfissaqarneruvoq soorlu immaqa fysikki eqqarsaatigissagaanni taanna annermik. 2013-imi Marita Jessen 22-nik ukioqarpoq. Eqqasuuteqanngilaq, inuusuttuaqqatullu allatut inuuneq immersorpaa. Ikinngutit ilinniarnermik paarsineq, aneerneq, weekendinilu festiataarnerit. Inuunerli tassanngaannaq allanngorujussuarpoq. Suliffimmik misiliiffimmini natermi aput aassimasoq takunngitsoorlugu quaalluni orlorujussuarpoq. Suleqatiminit ikiorneqapallappoq pinasuartumillu napparsimmavimmukaanneqarluni. Tassani paasineqarpoq niuani nagguaata noqarutai kittoraatitersimasut. Piffissaq arriikkaluamik ingerlavoq, niualu nukkakkiartuleruttortoq orloqqippoq. Tamatumuuna silami. Quaakkama ima isigaga, niora isigigakku. Soorunami tupaqqasorujussuuvunga nalinginnaanngimmat. Uummatiga soorlu qanoq uniusaasalluni tupallunga. Nipitoorujussuarmik nillianikuuvunga soorlu filmimiittartut tamakku nilliasartut. Kisimiippoq, qineraluarpoq, inoqanngilarli. Ikiortissarsiorluni nilliarujussuarpoq. Takkuttoqanngilarli. Apummi nalavoq nilliarujussuartarluni. Tupaqqaqaaq, anniarpoq, niunilu pissusissamisut isikkoqanngitsoq takusinnaavaa. Piffissangaatsiarlu aatsaat qaangiummat ambulancit takkupput, Marita Jessenilu kiisami napparsimmaviliaanneqarpoq. Pingasut missaanni ajutoorpunga, taamajuunneqarpunga tallimat missaanni. Taava kisimeerujussuareerlunga majuunneqarama, arfininngoriartortuunasoraara. Sygeplejeskinik oqarlunga suli isigaga malugisaqanngitsoq nakorsaq oqaraluartoq aaqqissasoq. Taava tassani nakorsaq apeqqutigillattaalerpara. Taava siullermik apeqqutigigakku aggersinnaanersoq, aggersinnaannginnerarpaa, soraareersimammat. Taava qassit missaanni pinerpoq apeqqutigeqqikkakku sianersinnaannginnersut isigaga tamakkilermat malugisaqarnani. Taava akiinnarpaannga aatsaat aqagu suliartoqqittussaammat taamaaliorsinnaanatik. Taava ernumarujussuaqattaarpunga. Sygeplejerskimillu oqaqattaarlunga inugartai isigagalu malugisaqannginnerarlugit. Taava sinilerama aqaguani iterama arfineq-pingasut missaani. Taava apeqqutigivara nakorsaq qaqugu takkunniarnersoq. Aamma nassuiaaqqillugit isigaga malugisaqanngimmat. Nakorsaq nalunaaqutaq qulinngulersoq takkukkami nakorsap upperinngilaa Marita Jessen niumini malugisaqanngitsoq. Meqqummik kapisaqattaarlugu uppernarsivaat ilumut malugisaqanngitsoq. Nuummut pinasuartumik ingerlanneqarpoq tassanilu pilatsippoq. Neriuutigineqarsimagaluarpoq pilatsereernerup kingorna niua malugisaqaleqqissasoq, taamaattoqanngilarli. Pinasuartumik Københavnimut Rigshospitalimut aallarunneqarpoq. Tassani Marita Jessen oqaluttuunneqarpoq orlunerani aavata aqqutaa kipisimasoq, aaqqeriarnissaalu kingusinaarmat niua kipineqartariaqartoq. Pinasuartumik passuneqarsimagaluaruni oqaluttuaq ullumikkut immaqa allaasimassagaluarpoq. Taanna allaanerussutaatut isigisinnaavara. Soorunalimi Akunnaami atortussat allallu killeqarnerupput. Assersuutigalugu ilinniutissat imaluunniit arlaannik assassornermut tunngasut killeqarnerujorujussuupput Aasiannut sanilliullugu sammisassat tungaatigut, soorlu atuarfiup tunniussinnaasai ilaatigut soorlu imaattoq. Taava taakku misigisakka ukiut immaqa marlunni ilaanni suli takkuttarpoq. Angsteqassutigisalernikuuakka. Siullermik taakkua atugarinikuunngivikkaluarpakka. Ernumaleraangama uummatiga kassupiloortarluni, anernera ajortittarluni, nakorsiartaraluarlunga paasineqassananga sunerlunga. Taannartaa iluaannikorujussuuvoq. Una podcasti taaguuteqarpoq Assigiimmik inuusariaqanngilagut, kisiannili assigiimmik periarfissaqassaagut Marita Jessenimullu tunngassuteqarluni. Ateqarpunga Aminnguaq Dahl Petrussen, suleqatikkalu Bibi Nathansen aamma Hans Jukku Noasen, una suliarivarput naligiissitaanissamut siunnersuisoqatigiit suleqatigalugit. Qaqutigorujussuaq eqqarsaatigisarpara ullormiit ullormut inuunerup allanngoriataarsinnaanera. Una aallakaatitaq suliariniarlugu Marita Jesseni immiukkiartortussanngorlugu nalunngilara qanoq atugaqarsimanersoq. Isumaqatigiissuteqarfiginiarlugumi attaviginerani inuunermi atugai paasisaqarfigaakka. Eqqarsaatigaara timikkut innarluuteqanngitsutut nammineq inuullunga imaaliallannerinnakkut iliuuseqarsinnaagama. Qanoq iliornissara eqqarsaatigeqqaarnagu. Makikkuma, uffaruma, meeqqakka isumagigukkit, suliartoruma, suliguma suliguma, soraaruma pisiniarfiliaqqaartarpunga angerlannginninni. Ajornaquteqanngivissumik. Eqqarsarnaqaaq. Piffissami sivikitsup iluani Marita Jessen inuusuttutut nuannaartutut ernumassuteqanngitsutullu inuuneqareerluni tassaalerpoq innarluutilik illuani nioqanngitsoq. Annertuumik innarluutillit ikiorserneqartarnerat pillugu Inatsisartut peqqussutaat normu 7 novembarip pingajuanni 1994-imeersoq ilaatigut ima nipeqarpoq. Paragraf 1. Inuit Kalaallit Nunaanni aaliarsimasumik najugaqartut eqqarsartaatsimikkut timikkulluunniit annertuumik innarluutillit sapinngisamik nalinginnaasumik inooqataasinnaanerminnut qulakkeerunneqassapput. Immikkoortut aappaat sanaartukkat atortorissaarutillu kikkunnit tamanit atorneqarsinnaasut tamarmik sapinngisaq naapertorlugu aaqqissuunneqassapput qularnaaneqarsimassallunilu inuit innarluutillit isersinnaallutillu atuisinnaanissaat. Immikkoortut pingajuat. Innarluutilik sapinngisamik angerlarsimaffimmini najugaqartinneqassaaq pineqartup nammineq tamanna kissaatigippagu. Pineqartullu atugarissaarnissaa tamatumuunakkut navianartorsiortinneqassanngippat. Siullermik Danmarkimiikkama oqitsorsiorujussuarpunga niuma kipineranut. Suna tamaat ajornani akuerisutut illuni nakorsooqarfigisaraluaraanga uteruit suna tamaat imaassinnaasoq nakkartoq tassami. Taava tusaani ajorlugit. Tassami ajunnginnama. Taava soorlu nammineersinnaallunga soqutiginagu kipinera. Tassani forsvarsmekanismikka atorunarlugit qanoq soqutiginngilluinnarnagu ajornanga. Taava Sisimiunut uterama pisuffiginikuusakka takulerlugit aatsaat tassani nakkarujorujorujussuarnikuuvunga qaatuaqilerama ilumut pisussinnaananga. Taava ukiut sisamat taamatut ingerlarusaarnikuuvunga pisussinnaanngivillunga ajaappiakka marluk atorlugit alloralaarsinnaallunga. Taava 2014-imi 15-imilu imigassamik atuingaatsiarnikuuvunga sapaatip akunneri tamangajaasa imersinnaasarlunga, silaaroqattaarlunga, qimaaffigalugu nikallunga nera malugerusunnagu. Rullestoli atugaraakka sivisuumik. Taava siullermik nammineersinnaanngivittut inissisimanikuuvunga. Nammineersinnaanngilanga, kisima anisinnaanngilanga. Taava trænerisoqarnikuugama Sisimiuni sukataaginnaavinnikuugami oqartarluni: "Du skal ikke sige, at du ikke kan. Du skal sige, du kan godt, sådan. Du kan, fordi du kan. Du skal gøre det, fordi du kan." Taava misileraassalerpunga siullermik anniaraakka. Illooqqami aamma oqaluuttaraminga nallinnanngilatit. Nammineerniarit. Taava kisianni aniniaruma tassa sianeqattaaqqaarlunga inunnut støttepersoneqarnikuugaluarpunga. Taanna kisianni arfineq-pingasuni sisamat tungaanut sulisarpoq. Ilaanni ullueqqani sisamanut, imaluunniit arfineq-pingasuni sisamanut, taakkuarlaat atortarnikuuagut. Taava aniniaraangama sianeqattaaqqaarlunga apersuillunga ikiorsinnaavinga. Ikiorsinnaavinga. Ikiulaannga. Ilaanni qasunarsisarluni uannut apersuisarnera. Ikiulaannga. Marita Jessenip immiunnerata nalaani oqaasii eqqarsalersitsipput. Kisianni ilaanni aamma tusarnaarunnaartarpara. Nukittugeqaara naak nammineq oqaraluartoq allanit nukittunerunani. Atugai sakkortugaluaqaat aamma nallinnartutut eqqarsaatigeqqajaannarsinnaavoq. Kisianni inuttaa naapillugu nallinnartutut pissusilersunngilaq. Unaana aamma eqqarsaatigileriga nammineq ulluinnarni ikioqqulaannguarnissaraluunniit sapertutut ittarakku. Soorlu imaallunga suna tamaat nammineq isumagissavara. Namminerpiarsinnaajunnaariasaarluni ikioqqusaqattaarneq aamma arlaatigut naleqassutsimut attuisarsimassaaq. Taava trænerisoraa oqaluttalermat nammineerniarit, namminiissaatit. Taava nammineerlunga aallartippunga. Siullermik misilippara trænerialerama Blok 5-imi napparsimavimmut. Imaallunga Sparip tungaanukaruma, qasuleruma taxanut sianiinnassaaq. Spariti angoriarakku. Immaqa Brugsenip tungaanut kørestoleruma. Qasuleruma taxanut sianiinnassaaq. Imminut taamaalioqattaarlunga kiisa apuuppunga. Taava tassani paaseriarakku sapernanga. Killikka. Qaangeqattaarlugit misiliisaqattaarpunga. Nukersornaraluarpoq. Qamuuna qasorujorujussuartarlunga. Taava misigalungalu ikiorumaneqarnanga. Taxanut sianeruma en time sinnerlugu utaqqisinnaasarlunga. Taava kiisami taxa takkuppata, taxartitsisut ilaat oqartarlutik aajumanngikkaatsi naasiit una. Kørestolerama aajumananga. Taava ilai oqartarlutik eqiagigamikku una aannianngikkaatsit. Maalaarutiginiakkit taamaattut. Taava allagaqarnikuuvunga. Taava tassanngaanniit ajornannginnerulerpoq. Taamaakkaluartorli kiserliuummerneq takkuttaraaq. Kammalaatikka iluamik takorpiarneq ajorpakka, ilaquttakka iluamik takorpiarneq ajorpakka. Ilaquttannut pulaarniaruma niuga ataasiinnaq atorlugu majuartarfikkoortarlunga. Taava qasorujussuartarluni niora. Ima taxaa ikiorumanngikkaanga ilaquttakkalu kammakkalu takorpiarneq ajorlugit. Qasusoorujussuarnikuugama ataasiaq. Taavalu misigalunga immineerneqaqqallunga kommunimi oqaloqateqarumasarnikuugaluarama psykologimik ajutooreernermali kingorna. Taava Sisimiuni aallarpunga socialrådgiveri oqaloqatigilaarnikuullugu. Taava artorsarnerma nalaani Sisimiuniillunga qasullunga iisartakkani iioraanikuuvunga aamma. Inuunera qatsullugu misigigama kikkut tamaavimmik soqutiginngikkaanga. Ikioqqusarneralu ilimagalugu qasuunarineqassasoq. Taava tassani iisartakkani iioraagama peqqissimilerlunga napparsimavimmi sianeriarlunga anaanannut aappakunnullu imminut meriarsariarlunga taxarlunga napparsimaviliarnikuuvunga. Ugguarpunga peqqutigalugu aqqalussakka. Taavalu aataga anaanagalu illooqqammalu meerai ila ineriartortut takunngitsoornissaai. Taavalu uanga pakkusimaarinittartuugama. Taava imaallunga kiammi pakkusimaassavaa uattut. Kiammi asassavai uattut. Taakkua peqqutaanerpaanikuupput. Aqqalussakka ingammik. Kommunimiit ikiorneqarluartutut misigigaluarluni taamaattuaannarnikuunngilaq. Kommunimimi sulisut taarseraapput Marita Jessenillu qassinik sagsbehandlereqarnikuunerluni ilisimanngilaa. Nutaamillu sagsbehandleritaaraangami suliaq aallaqqaataaneertariaqartutut misigisarpaa. Marita Jessen decembarip aallaqqaataani 2017-imi niuertarpoq. Niuga kipitimma suna tamaavia tamaat killeqalernikuuvoq. Nukinnik suna tamaat atuinnarnerulerluni støvsugerniaruma aamma nukippassuit, asaaniaruma nukippassuit. Suna tamaavia nukinnik atuinnalerpoq. Aniniaruma qummukajaat, ammukajaat, sioraqarpat kørestol ila sioqqat iluaattorujussuupput, qimaattorujussuupput, aputeqarpat, aputikka ingerlasinnaanngilanga, magguteqattaaginnaavissaanga, quasappat aamma ajorluni. Suna tamaat killeqalernikuuvoq. Taava imaallunga assaa pisussinnaagallarama oqitsorsiorsimasunga. Taava isiginiarneq ajukkakka takusinnaalerlugit, nå, kørestolertut taava taamatut atugaqarput. Pisiniarfiliaraangama ajornartorsiutiginerpaanikuuakka majuartarfiit. Taavalu matuisaappallaarpata aamma isersinnaananga. Taava ikiorteqaqqaartuaannarlunga. Taava paarnguusallunga majuartarfikkut majuartarnikuuvunga quasappat aputeqarpat. Taava aputeqanngikkaangat, ajaappiakka atorlugit qummukartarlunga, nangialeraangama kisiat paarngullunga, seeqqummerlungaluunniit majuartarnikuuvunga. Taava soorlu eqqarsaatigigaanni nukippassuit tassuuna atorpakka aniniarnissannut, ikiortissarsiornissannut, Naameerneqaruma alla aperinissaa. Matu ammalaarsinnaaviuk? Taava aniniaruma ajattaaqataaniaannaavittarlunga oqimaatsorsiunnginniassammat ajattaasara. Ugguuna ikiulaarsinnaaviuk? Aniguma pisiniarfinnukaleruma majuartarfeqarpata ikiorteqassaaq. Hej, ikiulaannga, ikiorsinnaaviuk? Soorlu initaarama pisatartaarniarlunga ajornartorsiutiginikuuara Sisimiuniittoq Jyske majuartarfipparparpassuit, tassalu takusarusullugu. Taava tassani paannguusallunga majuarnikuuvunga. Siullermik paanngukkaangama kanngusuttarpunga. Taava sungiutiinnarakku naggataatigut imaallunga ajunngilaq uannut taanna atugassarititaasoq taamaanniarlanga inuit allat soqutiginagit. Siullermik imaattarnikuugama inuit allat qanoq eqqarsarpat, qanoq isigivaannga taamaattunga. Inuit ilaat soorlu kørestolini nammineq ilikkarakku, imminut sapernanga paasigakku, amerlasuut Sisimiuni aperisarput ikiugassaaviuk. Taava uanga naamik nammineerniarpunga. Nammineerusussuseq taanna maqaasinartorujorujussuunikuuvoq. Naalliunnartarluni, kamannartarluni. Nammineerusukkaluarlunga kisianni tassa allanik ikiorteqartariaqarlunga. Innarluutilittut inuuleriasaarnerup kingunerisaanik Marita Jessen naammagittarniaannavissutut sorsuinnavissutullu inissisimalluni oqaatigaa. Soorlumigooq suniarneri tamaasa sorsuttariaqarluni. Paasiartuaarnerarpaali sapinnginnermik misigineq aamma pigalugu. Taannalu nukittorsartuartariaqarlugu naammagittarluni nunatsinni inuuniaruni. Piumaguma pisuttuarsinnaavunga. Angalaniaruma timmisartumut ikiniarnissara eqqarsaatigisariaqanngilara. Umiatsiamik ilaallunga ilaquttakka unnuiartoqatigisinnaavakka. Majuartarfiit eqiagingajattarpakka. Pisiniarfiliarsinnaavunga, ikinngutinnut pulaarsinnaavunga, filmeriarsinnaavunga, inuuninni toqqagassarpassuaqarpunga ajornaquteqanngitsumik iliuuserisinnaasannik. Tamattali taama inissisimanngilagut. Ilumut taamaassanerluni. Ila eqqarsaatigilerlugu uagut timikkut innarluuteqanngitsuusugut ima inuunerput oqitsigaaq eqqarsarnarsinnaalluni najugarput uatsinnut tulluarsarsimasoq. Eqqarsalerpunga Marita Killormut eqqarsartarnersoq innarluutilittut nunamut najukkaminut tulluarsartariaqarluni. Immaqa. Inuit amerlasuut nalunngilakka siunnersorneqarnissaminnik amigaateqartut. Imminut nalligalutik ingerlariaqqinnissaminnut nalornisut aamma ulikkaassaaq. Tamakku maligassiuunagit kisianni siunnersorusunnarnermi aqqutissaanik aqqutissiuullugit. Taava socialrådgiveritut ilinniagaqalerpunga taanna pillugu. Inuit allat ikiorusukkakka aqqutissiuullunga. Marita Jessenip innarluutilittut pisinnaatitaaffini innarlerneqarnikuunersut aperiganni unneqqareqaluni eqqarsariarpiarnani akivoq. Assorujorujussuaq. Siullermik soqutigisarnikuunngilakka pisinnaatitaaffiit. Taava bevillingit soorlu tunniunneqarsinnaasut kommunimiit innarluutilinnut. Offentligt tamakkorparparpassuit oqartarput Maannakkut Nuummiippunga. Suli pisiniarfinnut, uku pisiniarfiit privatit nammineertussaagamik. Taakkua sanareernikuugunikkit inatsisit nutaat saqqummerpat taava taamaassinnaagamik soorlu majuartarfeqaannarlutik. Maannakkut imaakkami aamma innarluutillit isersinnaasariaqartut. Allaqqasoqarpat inatsimmi taamani, taamatut. Taava kisianni uku offentligit, kommunit, soorlu hallit, tamakkua, naalagaaffiup inunnut kikkunnulluunniit isersinnaatitaasussaapput, innarluutillit aamma isersinnaatitaasussaapput. Kisianni iserniaraanni matut nammineq ammarneq ajorput. Taava uanga ammarsinnaanngilara minicrosseruma. Kørestoleruma nukipparpassuit atorlugit ammarniartarpakka. Inoqarpat ikioqqusarpunga. Soorlu maannakkut ilinniarfiga eqqaagaanni Ilimmarfimmi matut nammineq ammarsinnaanngilara, sianeeraliinnarnikuuaa taava ammariartortarniassagakku. Kisianni inoqanngippara receptioni ammarneqarsinnaanngilaq. Taannartaa qinngarnartorujussuunikuuvoq maannga tikeqqaarama inoqanngikkaanga tassa utikaajaarlunga. Immaqaluunniit atuaqatinnut matut ammariartorsinnaaviuk allassinnaasarlunga. Marita Jessen Nuussuarmi inikuni tikkuaataa nangippoq. Aali Nuummi tamakkorpassuit suli eqqumaffigineqanngillat. Soorlu innga kollegiakora innarluutilinnut tulluussagaavoq, apiuaannaavippoq, nivattariaqartarnikuuvunga uani aqqutaani rampimi. Ilaanni nivakkiartortoqanngippat atuariartuleruma nivaqqaassaanga. Taamatut iluamik tulluunngitsut aali tulluarsakkat. Tamakkorparpassuit suli eqqumaffigineqanngillat naak nutaaliaagaluarlutik. Taava innarluutillit atugaat pisussinnaanngitsullu. Utoqqaallu imaannaanngitsorujorujussuupput. Sakkortoorujussuullutillu. Nalinginnaasumik nukinnik atuinarsuaarluni. Marita Jessen naleqqussarpoq inuiaqatigiillu naleqqussarnatik. Danmarkimiikkama suna tamaat iluangaarmat, aqqusineq narlortoq. Pisiniarfinnut iserniaraanni innarluutilinnut tamarmik tulluussakkat automatiskit. Taava bygningi uku majuartarfillit silataani silami elevatorinik sanaartornikut. Tamakkorparpassuit iluartorujorujorujussuupput. S-togimi ilaaniaraanni, metronut ilaaniaraanni, tamarmik elevatoreqarlutillu tulluussagaapput. Taakaniillunga anaanagaanannut siullermik ajutoorama anaanaga oqaraluarami Danmarkimut nuunniarta taakani ikiorluarniassavaatsit. Taava imaannikuuvoq: Naa, uanga Kalaallit Nunaat qimannianngilara, maaniissaanga. Taava Danmarkimiikkama suna tamaat oqingaarmat nuukkusuummeqattaaleraluarpunga. Suna tamaat ajornannginnerugami kørestolinik. Taavalu imaaqattaarnanga ikiulaannga, ikiulaannga, ikiulaannga. Taava suna tamaat ila nammineeqattaarsinnaallugu. Taannartaatigut iluareqaara. Maani manna tulluanngilaq. Aali Nuummi. Taava sinerissami suli kinguarsimanerit qanormita atugaqarpat. Soorlu eqqaagaanni Sisimiut qanoq atugassaqatitaasut taakaniippat aamma allat nunat tassa illoqarfiit qanormita ippat, nunaqarfiit qanormita ippat, ilumut innarluutilinnut tulluussagaappat, immaqa innarluuteqaleraangami ilai illoqarfimmi nuuttariaqartarput tulluanngimmat. Misiginartarpoq immikkoortitaalluni. Taanna misigissut takkuttarpoq. Immikkoortitaallunga inuiaqatigiinniit. Immikkoortitaanik misigisarpara pisussinnaasut ajornanngitsuaqqamik sumukarsinnaammata. usorsunngikkaanni tassa uninngaannartoqarsinnaavoq. Ukiut marluk uanga taamaappunga, uninngaannaavillunga, immigassamik atuillunga. Soorlu inooqataaguma inooqataanngikkuma soqutigiunnaariartorlugu taanna. Uteriinngikkaanni susoqarneq ajorpoq. Kommunimut ikioqqugaanni uteriinngikkuma susoqarnavianngilaq. Aperisaqattaanngikkuma aamma susoqarnavianngilaq. Taava inuppassuit ilimagaara angerlarsimasinnaasut uninngaannarlutik, kiserliorlutik, aneerusukkaluarlutik, kiffaanngissuseqarlutik, taanna misigisinnaanngikkaat. Inuunera uanga nuannarinngikkukku, tassa aneeruusaarniarpunga, immaqaluunniit allannguiniarpunga.